I've got all the jewelry out here. 全部ジュエリーもご用意できてます。Wow. Double quartz, a double star. ダブルスターのクォーツですね。見えると思います。こんにちは。こんにちは。皆さん、こんにちは。もう少しだけですね。ちょっと入ってくるのを待ちたいと思うんですが、皆さん、こんにちは。ここ、もしかしたらですね、YouTube のリンクですね。そうちゃん、ごめんなさい。YouTube のリンクを Q の、YouTube のリンクに、変更になった旨、リンクを送っていただけますでしょうか。So we're just letting everybody know that we are on the new link right now for people to watch on YouTube. Perfect. 皆さん、こんにちは。これがですね、もしかしたらですね、Q の YouTube の方に、YouTube リンクが変更になりました。こちらの、ですね、今配信になっている YouTube リンクを Q の YouTube リンクに貼り付けていただけるとありがたいです。いいでしょうか？大丈夫かな？ So just making sure that everybody's okay and everything's working. あ、来たかな？皆さんありがとうございます。皆さんこんにちは。こんにちは。ちょっとだけ、スタートが遅れてしまい、急遽ちょっと YouTube のリンク変更になっていますが、高谷さんこんにちは。ちょうど1年前、ケイトさんのコンサルでドラゴンヘッドのボルダバイトを選んでくださり、それから1年以内で人生が大きく変化しましたということで、ありがとうございます。今日もケイトさん、さん楽しみにしていますということです。高谷さん、宇宙時代ありがとうございます。From Takaya-san, is calling his or herself the universal era and the psychic.So 1 year ago, exactly 1 year ago, I was with you, Kate, in your consultation session, and you picked Dragon Head Moldavite for me. And within this year, my life has changed in a big way. So thank you so much. And I'm looking forward to today's you and your Aki-san and Kate's interview. Many blessings to you. ね、ありがとうございます。大きな祝福を送ります。ありがとうございます。ということですね、今日は、ケイトさんを招いて、YouTube ライブをスタートさせていただいてるんですけれども、ケイトさん、よければ簡単に、自己紹介お願いしてもよろしいでしょうか。So we have a special guest today for our YouTube live, and please, Kate, if you would you like to introduce yourself briefly to everybody who's watching? Yes. So I'm a vibrational jeweler. I work with the frequency of gemstones. And through a very challenging journey about 22 years ago, I had some very significant problems with my health. And I started to use gem material. I went to see an Ayurvedic doctor, and he recommended that I use some gemstones. And the gems actually that I started using ended up really, really tanking my health. And so through that journey, I came to learn about the frequency of gemstones and developed a method of analyzing each person's individual frequency and started using gemstones to manage our state. And so that's what I do. I analyze frequency. I help you manage your state with powerful gem material.
私は自分自身波動ジュエラーとしてジェムツールの周波数を使って活動させていただいているんですが、もともと22年前に自分自身が大きな健康の問題を抱えたことからこの活動を始めたんですね。あるドクターの勧めで、まずこのジェムツールを使うこと、ジェムストーンを使うことをお勧めされて、使ってみたところ、初め健康状態が悪くなってしまいました。それで、ジェムツールの使い方、それぞれのジェムツール、ジェムストーンの周波数、そして個々人の持っている周波数、波動というものを分析して、その人それぞれに合うものを使っていくという研究を重ねていって、今ではその、自分自身の周波数、ジェムストーンの周波数を合うものを使うことで、自分の状態をマネジメントしていくということをお伝えさせていただいています。I'm a third generation kinesthetic reader. So when I'm with people, I get a lot of messages from the other side. I'm actually a medium. And I work with the frequency of gemstones so frequently that when we put them on the body, I can actually feel the energetic and help you understand your own vibration. And in some cases, we discover trauma that is deeply rooted in your past, or things that are coming forward that really, really allow you to blossom into your highest path in this lifetime. 同様に私は3代目のキネシオロジーリーダーでもありまして、そしてミーディアムでもあるんですね。霊媒体質でもあるわけなので、皆さんがこのジェムストーンを自分の肉体に身につけたときに、その波動が変化していることが理解できるんですね。そしてまた、皆様と対話していく中で、その方の深い過去のトラウマが表に出てきたりですとか、そういうことを発見していって、ご一緒にご自身の人生を最も花開かせていくきっかけとさせていただいています。One of the things about gem material, and when you're using them for frequency purposes, is they need to be clean and pure. And when I started working with the gemstones, I realized very quickly that all gem material is not made equal. And according to the Gemological Association of America, 90% of the gems on the market today are treated. They're irradiated, they're bleached, they're dyed. They do all these things to the gemstones that actually kills the vibration. And so I started to manufacture our jewelry. We actually do everything from the rough material. We facet our own stones. We have our own setters so that we can ensure that the integrity of the stone is very high. And so when you feel our jewelry and when you wear our jewelry, it's very, very unique and very different than wearing other gem material that's available in the market. 同様にですが、私がジェムストーンと関わらせていただいていく中で、その素材がまず必ずこの状態がクリーンでピュアな状態である必要があるというのが分かってきたんですね。ところが、米国の宝石、学会で発表されていることですが、90% 市場に出ているこのジェムストーンの素材自体がもう加工されたものであるということが分かりまして、色を染めたり脱色したり、して波動が死んでしまっている状態のストーンがたくさんあるということが分かってきました。そこで私たちの扱っているストーンは素材から、そして研磨加工する部分から高い質が保たれるように自分たちでしっかりと携わらせていただいていて、ですので市場に出ている中でも非常にユニークなものを提供できているというふうに思いますね。So my mission is really all about supporting people in their journey. I know what it's like to have a challenge with your health or to be, trying to manage your state. I had a lot of anxiety as I was growing up and was constantly trying to manage my stress and anxiety. And this gem material really was this incredible breakthrough for me. Pretty much since I started to wear gemstones, I've never had another anxiety attack since. And it's really about managing the frequency of your physical body and understanding your vibration so that you can really navigate your life with consciousness. And I know everybody out there that's listening to this, really, there's challenges in our life. We get stressed, we get anxious, we get, different things coming at us. Being a human is not easy, right? And you can get information about your health or your parents' health or your partner's health or, about your job or about your financial status. And all of these things are very, very stressful. And so we use gem material to help you attract the life of your dreams and really manage your state as you're moving through your life.
so that you can mitigate the stress and anxiety. 皆様の旅路をサポートさせていただくこのジェムストーン、このツールになるんですが、例えば健康面のことですとか、自分の状態をマネジメントしていくことですとか、私自身もかつて成長していく中で抱えていたこの不安がいっぱいあるような状態ですとか、そういうものに向き合うとき、本当にこのジェムツールが自分の人生においても突破口になってくれたというふうに今でも思いますね。このジェムツールを身につけるようになってから、不安のパニックに駆られるようなことって実は一度も私は体験していないんですね。ですので、ストレスを感じているような場合にも、自分の人生を最も夢見る形で、生きられる形にナビゲートしてくれるツールとして、このストレスを最小限にして、自分の夢見た人生をなるべく生きられるように手伝ってくれるツールだというふうにも思いますね。人間として生きるって皆さんもご存知のように大変なことですし、ストレスも不安もあると思います。ご自身だけじゃなくてご家族やパートナーの健康のことだったりとか、お仕事のことですとか、いろいろなストレスがあると思う中で、このジェムツールがそういった面でお役に立てるというふうに思います。And it's not just about stress, it's about happiness, right? And being happy in your life and attracting the life of your dreams, attracting the partner of your dreams, being able to, really have everything that you want in your life. Do you want success? Do you want a new career? Do you want to change your life? Do you want the partner of your life dreams? Do you want anti-stress? What is it that you really want in your life? Whatever it is that you want, we can help you attract that with gem material. 実際ストレスに対抗するだけではもちろんないわけですよね。人生を幸せに生きるということですから、幸せを引き寄せてくる、例えば望むパートナーを引き寄せてくる、あなたが望むすべてを引き寄せてくる、そういうお話を今しているわけですね。皆さんにお伺いしたいのは、あなたはどんな人生を生きたいのかということですね。人生で何を変えていきたいでしょうか。あなたが望むのは成功を手にすることでしょうか。キャリアに関してのことでしょうか。自分に合ったパートナーが欲しい。ストレスに対処したい。どういうようなことをあなた自身が望んでいるかなんですね。One of the things about that I feel so blessed to be working with Rainbow Angels because, most of the people that we meet with are star children. And star children have a super high vibration. And so navigating life in a human body is a little bit challenging. And so the gem material is something that we can use to elevate frequency to help you navigate life as a human, to help you integrate on Earth, to help you really navigate in a higher vibrational body.And really be more comfortable living as a human, a star child in a human body. 私自身本当にこのレインボーエンジェルズさんとのお仕事というのは祝福されているなと思っていつも関わらせていただいていますけれども、レインボーエンジェルズさんと、を通じて、出会うお客様というのは本当にスターチルドレンの方が多くて、そのバイブレーションが波動が非常に高い方々なわけですね。で、そういった方々が人間の肉体を持ってこの地上で生きていくって大変なことでもあるので、そういった方の地上での人生のナビゲートをさせていただいているという部分も実はあります。このストーンを身につけることで肉体のバイブレーションも上げていって、この地上での人生を生きやすくして差し上げるということです。ありがとうございます。ね、今、ケイトさんもお話ししてくださいましたけど、日本にはこのね、スターチルドレンの形、スターチャイルドの人たちが多いっていうのが特徴だと思うんですけれども、このスターチャイルドの人たちが抱えるこの生きづらさみたいなものもそのジュエリーを通して今ね変容させていくことができるっていうお話だったんですけど、これってねいろいろさっきお話があった成功をしたいとかパートナーが欲しいとかっていろいろあると思うんですけど、それごとに美味しいで波動を変化させていくことができるっていうことですかね。So you were just saying about how there are many people in Japan who are star child, and so they each have their own struggles in life, and you say that using your gem tools, they can shift that struggle, right? So does it depend? So what if somebody wants success and what other person maybe wants a soulmate or a partner relationship? So would it change according to what they want, the stones that they should be using? Yeah. So what we do is we help you build a toolkit.
And so each toolkit is very unique to the person. So I have some jewelry here that I'm going to share with you. You know, one of the most powerful stones for master manifesting is rutilated quartz. Rutilated quartz is a golden rutile inside of quartz. And this is all about downloading very, very high levels of light. And this is set with our dragon veil. So you're engaging the energy of the dragon. And the dragon was the one that brought our sacred knowledge from the stars to the earth. And so star children have a very special place in their heart and their life for dragon energy. We also have citrine. And citrine is one of the master manifesting stones. This activates Jupiter for success, abundance, joy, health, and wishes coming true all around you. This is set with the lion veil for courage, tenacity, and leadership. We also have the golden beryl. And so each one of these stones has a little bit different frequency. 今お勧めさせていただいていたいくつかは、皆さんにぜひ揃えていただきたいツールキットの、一つ一つの石として今こうしてお見せさせていただいています。一つ目にお見せした具現化にとにかく強いルチルクォーツですね。ゴールデンルチルが、通常のクォーツの中に、含まれているようなとてもバイブレーションの高いストーンで、ドラゴンの装飾をされていますから、特にこのスターチルドレンの方というのはドラゴンとこの竜と非常に相性がいいので、そういった面でも、この装飾がされているというのは特別なものだと言えると思います。星々から神聖な知識をもたらしてくれるのがこのドラゴンという存在なわけですね。二つ目にお見せしたのがシトリンになります。こちらは木星を活性化させますので、成功や健康やあらゆる願いを叶えてくれるお手伝いをしてくれるストーンというふうになっています。こちらは、ライオンの装飾がついていますから、勇気ですとか粘り強さですとか、そういうものをもたらしてくれるストーン、そういったツールになっています。Now, this is the golden beryl. And one of the very unique things about golden beryl is that this feeds the feeder. It activates success, abundance, joy, health, wishes coming true all around you. It activates Jupiter for success, but it also feeds the feeder. So people who are in leadership roles, who have a lot of people that they need to help in their career, they need to be a leader. They often go home at the end of the day and they're like, oh, I need somebody to feed me, right? And so that's what this stone does. This is all about nurturing the leader so that the leader can go ahead and have enough energy to feed everybody else. こちらはゴールデンベリルなんですけれども、同じように木星を活性化させる面があって、成功や健康や喜びやその幸せ、願うあらゆるものをもたらしてくれるストーンになっています。そして、満たす人を満たすストーンというふうにも呼ばれているんですね。つまり、リーダーのような立場にいらっしゃる方、一日過ごす中で多くの方にたくさんのことをキャリアの面で与えていって、で、家に帰ってきたときに、私だって与えられたい、満たされたいと思うような、そういうリーダーのような立場の方に、特におすすめのストーンと言えますね。I'm going to show you one more stone that's all about success. So this is a stone that is called spodumene, golden spodumene. And this is a stone that activates Jupiter, but it's very, very good for stress and anxiety. And anyone who's in a leadership role that's, has a lot of people working with them often experiences a lot of stress. And so this is a stone that's all about personal power, charisma, and also building success and reducing stress and anxiety. So this is a very, very powerful tool. Also very good for removing trauma imprints. It contains lithium, and lithium is one of the strongest elements to help to remove trauma. もう一つぜひリーダーの立場にいらっしゃる方にお勧めしたいのがこちらのスポデューメン、ゴールデンスポデューメンというストーンになるんですけれども、同様に木星も活性化させますし、そしてリーダーの方にぜひ個人的な力を自分がしっかり保ちたいと思うときに、そしてカリスマ性を持ちたいと思うときにおすすめですし、成功をもたらし、同時にストレスや不安を弱めてくれるというストーンにもなっているので、おすすめです。そして、リチウムを含有していますので、トラウマに対抗してくれますね。湧き上がってくるようなトラウマに対処するときにもおすすめのストーンとなっています。
So one of the things that's really important to know is that your physical body vibrates at about 15 hertz. That's the frequency of the human body. Gemstones vibrate at 32,000 hertz. So when you place a gem on the body, the water in your body matches and mirrors the frequency of the gem. So you can literally change your stone and change your state. So each gem vibrates a slightly different resonance. So if you're stressed, what happens is your frequency will drop. It'll go from 15 hertz to 4 or 5 hertz. The same thing happens if you're in grief or stress or anxiety. Your frequency actually drops. And that's why you feel a lack of motivation and you feel upset. As soon as you elevate the frequency, all of that emotion falls away and you feel empowered to be able to navigate whatever it is in front of you. 皆様の肉体、人間の肉体についてなんですが、ヘルツでいうと15ヘルツを、通常放ってるんですね。で、このジェムストーンというのは32,000ヘルツの状態にあります。で、このジェムストーンを肉体に身につけるとどうなるかというと、肉体の中の水分がこのジェムストーンの方のヘルツに合わせて上がっていくんですね。で、文字通りストーンを変えると、つけるストーンを変えると自分の状態も変わるというのはこういうことなんですけれども、例えば人間の肉体もともと 15Hz だけれども、ストレスを感じたり、また大きな負担に暮れてしまったり、不安に駆られたり、こういう状態になると4、5Hz ぐらいまで下がってしまうわけですね。ですので、このストーンを身につけて肉体のヘルツを上げてあげると、感情面でも落ち着いてきて生きたい人生をナビゲートできるということが起こります。なるほど。すごい。もう今ね、いろんなお石を紹介していただいたんですけど、ケイトさんは今日常でつけてる、いつもね、黄色いシトリンかなのお石を身につけてると思うんですけど、これはどんな時につけられてるんですか？ So I was just wondering, Kate, you were explaining to us about various different stones, but you in particular, I think you're wearing citrine today. Do you have a reason for wearing that particular stone? You know, it's so interesting when I look at my own gem kit, my tool kit. This is a fire element stone. And so I'm a double fire. So my soul resonates to fire and my physical resonates to fire. And that's why I had so much anxiety in my life, was because I was vibrating at such a high frequency that my physical body couldn't keep up. So whenever I am in shows or I'm working with people, I really want to elevate my frequency that balance the inside and the outside vibration. Now, this stone also is all about Jupiter, and it's all about happiness. It's about living the life of your dreams and really feeling empowered and confident and dynamic and outgoing. And so, you know, I look forward to wearing this stone whenever I'm doing an interview or I need to be super empowered. In fact, I changed my stone right before I started doing this interview with Aki-san. So before I did the interview with Aki-san, I was actually wearing my spodumene. So this is my spodumene. And so it's, you know, I just got back from a production tour in Bali. And so I'm a little bit jet lagged. And so my body is kind of navigating that. It's a little bit stressful when you move from one time zone to another. It's about 14 hours difference. And so I've been wearing my spodumene for the last couple of days. But boy, I'll tell you, putting on this citrine is like, it's like superpower. I really love it a lot. 今聞いていただいてありがとうございます。私自身のジェムキット、ツールキットの中にあるものから選んで身につけているわけなんですけれども、実はこのインタビューのために、アキさんとお話しさせていただく、このインタビューのために今のストーンに付け替えたところなんですね。で、実際私自身、魂のエレメントが
火なんですね。そして肉体のエレメントも火で、それがあるので、かつては肉体の方が魂の方についていけず、不安に駆られてしまうということがよくあったんですね。ですので、自分の内と外のバランスをもたらすために、ストーンを身につけて自分の状態を調整していくということを行ってきました。で、インタビューの時には木星を活性化させて、もともと木星を活性化させて自分が夢見た人生を歩んでいるんですけれども、さらに勇気を持って外交的な自分で力を発揮するという状況に今日持っていきたかったので、それで今のストーンを身につけました。このインタビューの前に身につけてたのは、今ちょっとお見せしたスポジューメンのストーンだったんですね。で、それを身につけていた理由は、ここ数日これを身につけ続けているんですが、実は、数日前、このバリの制作の旅から戻ってきたところでして、14時間ぐらい時差がありますから、まだちょっと時差ボケ続いているのもあって、その自分の状態の、ためにスポデューメンを今身につけている期間であるということなんですね。すごい素敵。ちなみに、あれですかね、ケイトさんはパートナーとの関係においての時もジュエリー付け替えたりされるんですか？ So thank you. That's so wonderful. I want to ask you, so what if you're with your partner and you want to navigate the way of your being by using different stones? Do you actually do that? So I actually brought my partner's toolkit into the show here. I'll show 実は you です what ね、 it looks like. So お聞きしますね。 my partner has a toolkit, and these are all his stones. So he has a full toolkit, and he utilizes his stones very consciously. So I actually brought a couple of pieces from his toolkit to share with you. So some of his favorites, he is a star child. And so he has several moldavites actually. And this is one of his favorite pieces. It's set with the panther head. And the panther head is all about empowerment. And so this is a Bezaniche moldavite. It's a really stunning piece. He loves that. And when we first met, I wanted to give him something that was all about success and abundance, but also about us. And so I gave him this double star. It's a 2-star rutilated quartz and master manifester. And it really bonds us together because there's two stars in the stone, not just one. And so that really represents him and I together. It again is set with the panther head. The panther head is all about intuition, protection, nurturing, and also success and abundance. So that's one of the power stones. He loves that one. And for our wedding, I gave him kunzite. And so this is his pink kunzite. He loves this piece. It's all about love and making him feel loved and secure in our relationship. And so it's set with the dragon head. And so it's really important that guys realize that, they can wear pink stones and it's still very masculine. My husband is a very masculine man, and he's actually part Greek, and he's very, very masculine. And so this is a stone that helps him feel really super loved, and you can really see that pink ray. So that's just a few of his pieces. He also has a portal. So the portal quartz I gave him for his birthday this year. And so that's his portal. The portal is a very, very special stone for star children. Star children understand that there's many different timelines running at the same time. And we have the ability to be able to navigate between timelines. And so this gives us complete mastery over our destiny. You can actually, if you have a concept in your mind, the reason why you're thinking about that is because it's actually happening on another timeline. So we can actually pull that timeline into our current reality and step into the magnificence of our mind and our idea. And so the portal quartz is a very, very special stone that is, it's all, angles, and it creates a portal. It's actually utilizing Metatron's cube. So sacred geometry,
that allows us to be able to navigate between timelines and use it as a portal. So he has many stones here. And he uses all of them, which is really cool. So he'll take a couple of pieces with him. We're actually this probably not this show, but next show, we're launching a new packaging. So this is actually a zipper bag that you can take with you to work. It pops in your bag, your purse, or in your briefcase, and allows you to be able to take 3 or 4 or 5 different pendants with you to work, so you can change your stone and change your state, because we never know what's coming at us, right? And say we have a telephone call that throws us off our game, and then we need to go into a meeting and we need to be empowered. We can change our stone and change our state. 今お見せしたように、私のパートナーも自分のためのツールキットというのをしっかり揃えて持ってまして、多くのものを、持っていて、しかも全部ちゃんと活用して使ってくれてるんですけれども、初めにお見せしたこのモルダバイトのストーンですね。いくつかモルダバイト実は彼持ってまして、でもその中のお気に入りのものをお見せしましたね。パンサーの装飾がついて自分が力を発揮できるように、直感に長けるような状態で自分を守ってくれて、成功という高さをもたらしてくれる、そういうストーンになっています。こちら一つ目にお見せしましたね。そして、次が私がプレゼントで、渡したんですが、ダブルスタールチルクォーツですね。こちらはダブルでスターが入っているので、私たち2人を表しているという面もあって、プレゼントさせてもらったもので、成功という高さをもたらす具現化にとにかく、強力に働きかけてくれるストーンとなっています。こちらも同様にパンサーの装飾がついているので、成功という高さ、力を発揮させてくれて、直感力を高め、自分たちを守ってくれるストーンとなっていますね。そして結婚のお祝いに私が挙げたストーンがこのクンツァイトです。ピンククンツァイト。あげたんですけれども、お互いに持っているんですが、男性はぜひこのピンクのストーンを身につけるということを怖がらないで、使ってみていただきたいというふうに思いますね。彼がいつでも愛情を感じられるように、これはドラゴンの装飾がついたピンクのクンツァイトですが、愛情を感じてほしいということで彼に持ってもらっています。で、実際とても男性性の強いタイプのパートナーなんですね。ギリシャ人の血も入ってたりして、とても男性的な人ですが、でもこのピンクのストーンも身につけたりしてますので、ぜひ男性もピンクを活用していただきたいというふうに思ってますね。で、もう一つ、このポータルのストーンですね。こちらは彼の今年の誕生日に、バースデーに私からプレゼントしてあげたものなんですが、このパートナーもスターチャイルドなので、このポータルを活用して、ぜひ、この様々なタイムラインに自分でアクセスして、望むタイムラインからの現実を自分の今の現実に引き寄せていくために使ってほしくて、この、新世紀科学のメタトロンキューブとも関わりのあるこのポータルをですね、彼にも活用してもらっています。スターチャイルドは、そうやって様々なタイムラインが実はあって、自分が望んでいる現実はもう別のタイムラインではもう起こっているということを分かっている人たちなので、ぜひそういった面で活用を皆さんにもしていただきたいというふうに思っていますね。で、最後お見せしてたのが、ポーチなんですが、新しく今後ご用意させていただいていくものになります。自分で持ち運べるようになるんですね。3つから5つ、6つぐらいのストーンを入れて、例えばちょっと変な電話がかかってきて気持ちが落ち込んでしまったけれども、すぐミーティングに行かなきゃいけない、力を発揮できる自分になりたいということで、持ち運んでいれば、そのポーチから選んで必要なツール付け替えることできますよね。そういった意味で今後ご活用いただければと思ってご用意しているものです。わー、すごーい。ケイトさんは、その都度、用途に合わせてというか、例えばお仕事の時とか、プライベートで、人間関係を良くしたいとか、そういう時にジュエリーを付け替えて、波動を付け替えているということなんですかね。So, Kate, do you mean to tell us that, so according to your needs at each moment, so maybe you need some support in your relationships with people, in your private life, or maybe at work, you need a different kind of support. Do you mean that you change the stones according to what you need? Exactly, yes. So say, for example, you're at work and you have got a very busy schedule and you need to stay really focused. The spodumene or the scapolite is a wonderful, wonderful stone. And we have them in many different shapes and sizes. The scapolite is a stone that really helps to get things done.
So this is really good for busy people that need to stay on task and to stay on time. But it's not really what you want to wear when you're going home, right? When you're going to be with your family and you need to be really loving and more interested in doing, your private life. So you might want to change to a pink stone. And so you can see, I love rectangles. So a lot of the stones I have in my own collection are rectangles, but each frequency likes a different kind of shape. And so this is an imperial pink sapphire. This is all about the golden imperial pink ray of wisdom and loving kindness. So this is an excellent stone for navigating family relationships, working with children, being with your kids. If you're really stressed out at the end of the day, you're a busy executive, or you've got a really busy day that you've just finished and you're stressed out, then you might want to go into a blue-green spinel. Blue-green spinel is an anti-stress stone. So this helps to clean the energetic body. It makes you feel happy. It makes you feel bubbly and outgoing and really anti-stress. So, what we do is we really help you manage your state using the gemstone so you can choose how you want to feel. And say, for example, you have a fight with your spouse or a family member or an employee or your employer or somebody, and you want to clean that energetic out, then you would go to, you could do a kunzite, you could do a spodumene, you can do a stone that helps you remove that energy, remove the anger, remove the stress, so that you can go home and not yell at your spouse or yell at your children. So it really helps you navigate life. One of the things I always say is it's so important how we navigate life, because we're building karma all the time. Our interaction with others is really affecting our karma. And so we really want to be able to navigate our life with grace and ease. And that's what the gems allow us to do. で例えばですけれども、このストーンの使い、今おっしゃった通りなんですよね。その目的に応じて使い分けを私もさせていただいていて、もともと長方形が自分の好みなので、どうしてもお見せするストーンに長方形のものが、多くなってくると思うんですが、もちろん形によってもそのストーンのこの、持っている特徴というのは、変わってくる面はあるんですけれども、例えば仕事がとても忙しくてフォーカスしたいときには、例えばスキャポライトですね、お見せしたスキャポライトをお勧めします。様々な大きさのものがご用意ありますけれども、自分自身がお仕事をしっかりやり遂げるお手伝いをしてくれるようなストーンになりますので、お忙しい方に、おすすめになっていますね。でもそれを自宅まで持ち越していく必要はなくて、例えば家に帰ってもっと愛情深くプライベートな時間を家族と楽しみたいということでしたら、ピンクのストーン、こちらのインペリアルピンクサファイアなどもそうですが、英知をもたらしてくれて愛情をいっぱいの状態にしてくれるような、こういうストーンに付け替えていくというのもおすすめします。人間関係や子どもたちと関わるときなどは、このストーンに付け替える。そして例えば忙しいエグゼクティブの方などで、お仕事が終わって、一日が終わってすごくストレスいっぱい感じているという状態であれば、例えばこのブルーグリーンスピネルというストーンがあるんですが、こちらに付け替えていただくということがお勧めできるわけですね。ご自身のエネルギー体に影響を与えてくれて、もっとハッピーなウキウキした気持ちにしてくれます。ストレスに対抗してくれるストーンとなりますね。このように、例えば誰かと喧嘩してしまったりしてストレスを感じているときなど、怒りなどを取り除きたいというときにも、使えるストーンなどもありますし、クンザイトやスポジューメンなどですね、こういうものを使って感情の浄化を行うというようなこともできますし、大事なのは自分がどんな気分でいたいかというのを自分で選んでマネジメントできるということなんですね。でなぜ、この自分自身の人生を自分をマネジメントすることでナビゲートしていくことが大事なのかというのは、私たちは自分のそういった選択や行動によってカルマを作り出していっているんですね。なので、できる限り自分の人生をナビゲートして穏やかで、自分がしっかりマネージできた状態を保てた方がいいというふうに私は考えています。One of the things I wanted to quickly mention is that, one of the things about our gem material that's quite unique is that we do a sacred ceremony for the stones. Before they're shipped to Japan,
we do an activation with our Hindu high priest. And what he does is he does the sacred mudras and mantras over the stone to awaken the soul of the stone. So you're actually working with a living being. And what happens is that stone is interacting with your physical body. It's helping you manage your state, and it's absorbing all the negative energy from your body. So every single day you have to clean and charge your stone. So we give you a cleaning and charging kit. And this is what you use to clean and charge your stone every single day. So what you would do is you would place your stone inside the zipper bag, and then you would place your stone on the cleaning and charging kit overnight. Now, if you have a gem kit, then what you would do is simply put it inside the pouch. So all of the stones are being cleaned and charged at the same time. My husband has a couple of kits inside his kit. He's got quite a few gems in there. And so this is his charging kit. So he just puts it inside. He's got one on each side of the kit, and that will clean and charge the jewelry so that it's ready. If you don't clean and charge your stone, what happens is the gem material goes to sleep. So it's not vibrating anymore. And when you put it on, it'll feel a bit strange and you won't feel comfortable wearing it. So you'll kind of feel like taking it off. So it's really, really important that you clean and charge your stone every single day. 私たちのジェムストーンのユニークな点としてもう一つ挙げたいことがありまして、神聖な儀式を通して皆さんのもとにお届けさせていただいているんですね。ヒンズー教の工事の神官の方のもとで、このストーンたちはみんなアクティベートされて、ストーンの魂が生きた状態で皆さんにお届けしています。神聖なムードラやマントラを唱えながらこの儀式を行っていって、ストーンたちがその命を持って皆様のもとに行って働いていくときに、そのストーン自体をしっかり働いてくれた後、毎日必ず浄化していただきたいわけなんですね。毎日クリーンする、そしてチャージするキットをご一緒にお渡ししていますので、これを毎日使ってぜひこの浄化とチャージをしていってください。行い方としては、中に入っているキットの中のこの透明の袋にストーンを入れます。そして、このチャージするためのそのキットの上に乗せておくということですね。一晩その上に置いておくということを行います。先ほどご紹介したようなポーチの場合だと、一気にいくつかのストーンを中に一緒に入れて、浄化してチャージするということもできるようになっていまして、例えば私のパートナーなんかは、たくさんストーンを持ってますので、その袋の中にその、チャージと浄化のキットをいっぱい入れて、そして、同時にみんなチャージと、浄化をしているという状態になりますね。で、なぜこの浄化とチャージが必要かというのは、それをしないでおくと、このストーンたちが眠ってしまうんですね。眠った状態になってしまうと、それを身につけたとしても、あまり心地よさを感じなくなって、外したくなってしまうというようなことにもつながるので、毎日欠かさずこの浄化とチャージはしていただきたいというふうに思います。ありがとうございます。ちょっとね、お客様から質問が来てます。質問です。ペンダントのバチカンの下部分の金具が石が前後に動くデザインになっているジュエリーが多いですが、これはどんな効果を意図されているのですかというリサさんから来てますが。So we have a question from Lisa-san who's listening and watching. So I have a question. So there is a part of the jewelry where, what do you call so not the stone itself, but like the panther part and the lion part. So the connected part, Lisa-san realized it moves back and forth. So what is the intent behind creating in such a way? So, one of the things about my career is that I've been guided. I have a team of guides that I work with. I have 3 guides that are my master guides. And literally, my whole career has been driven by them. I met my cutter through them. They basically took me to, we went to the phone book and to look for a cutter. I mean, how do you find a gem cutter, right? So we go to the phone book and I phoned one and then turned the page and phoned another one. It was the same person. Went to the last page. It was the same person. So my guides have literally guided me through this, and they tell me what the people need. I always pray to them and ask them to guide me
and show me what the people need. And that's the way we bring new gemstones into the collection. And the bales are all based on sacred energy. So we have many, many collections. We have the Galactic collection, we have the Lion collection, we have the Dragon collection, we have many, many different collections. And so each collection was inspired by my guides in order to support the people. Now, the interesting thing, I had a lady in Australia, I was doing an event, this is many years ago, and I had a Ganesha bale. And she liked me to put the jewelry on without letting her see it. She wanted to feel it first. And so when I put the Ganesha piece on her with the gemstone, she said, "Oh my gosh, I just saw Ganesha's trunk." She said, "Why am I seeing Ganesha's trunk?" And I said, "Well, the bale on your piece of jewelry is Ganesh." So, and we've had many instances of that with people getting the intuition of the bale that they're receiving. And so each bale has a sacred energy. Each bale brings in the energetic of something in order to also support you. You know, dragon energy is very important. Lion energy is very important. And all of our bales resonate a special frequency that helps to bring in new energetics. Oh, and also she was asking why it moves back and forth, the part with well, the bale. You and know, the we crystal. make fine jewelry, and I'm a designer. I've always been a designer my whole life. And so one of the things that's very important to me is that it needs to be fine jewelry. And so the way that we manufacture the jewelry, it really allows the jewelry to move, and also it's very high quality. And so that's really important to me, that, you know, the jewelry is made really well. It's we have a team of silversmiths and goldsmiths that create this jewelry for us. They've been with us since the very beginning, and our company is 20 years old this year. And so we're very proud of our jewelry, and many people that look at our jewelry think that it's cast, meaning that it's made from a mold, but every single piece of jewelry is made by hand. The hinges are all made by hand, and the bales, of course, are cast, but everything else about our jewelry is handmade. まずですね、このそれぞれのバチカンの金具の部分は、多くのコレクション、これまでありますけれども、銀河のコレクション、ライオンのコレクション、ガネーシャのコレクションなど、たくさんこれまでご用意してきたんですが、本当にそれぞれの意味があるんですね。あるオーストラリアの女性の方が、目をつぶった状態でそのジュエリーを身につけさせてほしいという方がいて、自分にピンときたものを感覚で選びたいという方がいらっしゃって、ガネーシャの、バチカンの部分がついた方なんかが、ですね、今目つぶっていたのに、今ガネーシャのこの象のような鼻が見えた気がするというふうにおっしゃったりして、ですのでこの装飾部分も非常に全て意味があるものというふうに言えるんですが、私の皆さんにお届けしている全てが実は3人のガイドによって、私のガイドによってインスパイアされてお届けしているものです。常に人々に必要なものをもたらしてくださいとお願いしてお届けさせていただいていますので、例えば加工後、そのストーンの加工業者さんを初めに見つけている時も、当時電話帳ですね、電話帳で電話番号を見つけて、どの人にお願いしようって見つけていったんですね。で、3人違う番号にかけたはずなのに、全部同じ人にかかったことがあって、そのような形で私もガイドに導かれて、加工業者さんにも出会わせてもらったりして、そして皆さんに神聖なエネルギーのサポートをお届けしているということになりますが、そのなぜこの前後に揺れ動くようになっているかというのは、私自身が人生ずっとデザイナーでもあるんですね。その立場からしても、その高品質なストーンを皆さんにお届けする、そして動きをもたらしたいという面もあって、そのようなデザインにさせていただいています。もう20年、同じジュエラーさん、技術者さんと一緒に皆さんに高品質なものをこうしてお届けさせていただいていて、この金具の部分の、パンサーなど、ドラゴンなどがついた部分は型を使ってはいますが、その他の部分はすべて型ではなくて、一つ一つ手作業でお届けしています。ありがとうございます。ちょっとね、たくさん他にもちょっと質問が来てるんですけど、
ちょっとね、ご質問があったので、ちょっとそれを先にさせていただきたいと思うんですけど、ケイトさんのジュエリー、すごくね、身につけて変化が早い、体感をするっていう方もすごく多い。一方で、ちょっとなんか気づきづらいみたいなね、この自分自身が変化してるのが分かりづらいっていう方に、なんかケイトさんから何かアドバイスとかあればいただけたらと思うんですけれども、いかがでしょうか。So, Kate, we have many questions coming in, but I want to ask a particular one first of all. Yeah. So, many people say that they experience a fast change in their lives and they really feel the change. But on Yes. the other hand, there are some people who are struggling to really feel the change if it's really happening to them. Do you have any advice to those people? So, the one thing that I always say is when whatever is happening or not happening in your life, your soul has charted that journey. And so really our goal with the jewelry is to support you in your confidence and knowing that your life is absolutely perfect, just the way it is, and help you manage your state as you navigate through your life. Our soul is so wise and really, really knows what we've charted to learn. And so really it's just about going through our life and feeling confident and happy and loving and kind and passionate and compassionate. And so whether the jewelry is having a huge impact or whether you feel it's not really changing anything, you never know the way your life would have been if you didn't have the jewelry. And so it really is just about enjoying it as a beautiful testament to your life, to support you in your life, and to really help you engage happiness and joy. まずご自身の人生で起こっていることも起こっていないことも、あなたの賢い魂が決めてきたことだというふうに捉えていただきたいというふうに思いますね。私が皆様にお伝えしている一番大事な部分というのは自信を持って自分の人生はありのままでもパーフェクトなんだと思っていただきたいという部分があります。それがあった上で自分の人生をナビゲートしていきながら自分の状態をマネジメントしていくということをお伝えしたいわけなんですね。で、ハッピーな状態、自分が幸せを感じられて愛情深い優しさを抱いた状態で生きていけたら、それが素晴らしいことだというふうに思います。ですので、大きな人生の変化をジュエリーを身につけた瞬間にも感じる方もいれば、そうはっきり感じない方もいるかもしれないですが、でも身につけた人生と身につけなかった人生、身につけてなかったらどうなっていたんだろうということは、身につけたんだからわからないわけですよね。ですから、自分の人生がパーフェクトな形で進んでいる、そんな自分の状態を自分がマネジメントしている、自分の人生をサポートしていることを象徴するものとして、幸せな気持ちでぜひこのジュエリーを身につけていただけたら嬉しく思いますね。ありがとうございます。どんどんちょっと質問に行きます。高谷さんからの質問ですね。プログラミングについて、ケイトさんはどのような方法でプログラミングされているか知りたいです。僕はサードアイにストーンを当てて、具現化したいことをイメージしたり、ハートに当てながらイメージする方法を行っていますが、ケイトさんいかがでしょうかということですか。So another question, Takaya-san is asking, so Kate, how would you, what do you recommend as a way of programming the stone? As I am doing it, I put my stone to my third eye and I visualize what I want to manifest, or I will put it on my chest and to create an image or to visualize. So how would you do it? So remember that the stone is vibrating energy and it's alive. It's been awakened by the high priest, right? So it actually is kind of like talking to a friend. So you can put it to your third eye, you can put it to your heart, you can hold it in your hand and look at it, or you can just think of the stone in your mind and talk to the stone. And so what I usually do is I usually thank the stone. Thank you so much for attracting my highest path, for helping me to have love and harmony in my life, wellness, to be able to navigate any situation with joy in my heart and patience and loving kindness. So you can talk to the stone, you can look at the stone and ask it to do things and then put it on. The stone is a living being and it already knows what you need. So it's really about that communication avenue that you develop together.
And we have people that come into our flagship store here in Calgary. And what they'll do is they'll buy a piece and then they'll lay it away on time. And they find that the stone starts working with them right away. So, you can talk to your stone. It can be working with you. Say you forget your stone at home. You can talk to the stone and say, hey, I need XYZ. Help me. It's not going to be quite the same as wearing it on your body, but it definitely will influence the way that you feel and the way you navigate situations. まずこのストーンは波動を放っている存在、生きている存在なわけですね。そのヒンドゥーの工事の神官によって目覚めをもたらされた存在として、まず捉えていただきたいんです。その上で友人として接していただくのがいいと思います。おっしゃったように第三の目に当てたり、ハートに当てたりしてもいいし、自分の手に持って見つめてもいいし、自分のマインドのこの思考の部分で、話しかけて、思い浮かべてストーンに話しかけるという方法でもいいと思うんですね。私の場合ですが、まずストーンにありがとうと言います。感謝を述べてから自分にこの最高の工事の道を歩ませてくれてありがとう。そして健康な愛情深く喜びと忍耐を持った状態で今生きることができています。ありがとうということを伝えたり、そういうやり方をしますね。それで身につけるということをしていますが、コミュニケーションの自分なりの方法を、このストーンとのコミュニケーションの方法をご自身で見つけていくということになると思いますので、カルガリーの実店舗にいらっしゃった方とお話ししていて、あったことでもあるんですが、身につけることがもちろんいいですが、自宅に置いておいたとしても、そのストーンのことを時々思い出したり話しかけたり、こういうことで手伝ってほしいって、そういう、見るたびに伝えてあげるだけでも、お互いのコミュニケーションって取れていくんですね。なので、身につけるのが一番いいですが、そうでなくてもコミュニケーションというのは医師と共に、医師とのコミュニケーションというのは取れていくと思いますね。Thank you so much for that question, by the way. That was a really good question. And one other thing I wanted to add to that is the stones also will communicate with us. So when you wake up in the morning, once you start to build a toolkit, you'll have stones screaming at you when you wake up. They'll be saying, hey, I need to ride with you today. And sometimes you'll go like, I was really planning on wearing you today. I was kind of thinking about another stone, and yet it's like on you. It's like, no, you need to wear me today. And then, halfway through your day, you realize why you needed that stone. So it's really, really important to listen to your gem material, listen to your stones, because they know what's in front of you. They know what you need, and they do communicate with you as well. そして今とてもいいご質問だったので、その今のご質問にありがとうございますというふうにお伝えしたいんですけれども、そこに加えてですね、このコミュニケーションを取っていくというのは相互に行っていることだということをお伝えしたいです。例えばツールキットの中にストーンがあって、朝起きた時にストーンの方から、ねえねえ、私を身につけてって言ってくることあるんですね。大声で言ってくるわけです。で、あなたを身につけるつもりじゃなかったんだけどって言ったとしても、いや、今日は私を身につけてくださいというふうにストーンの方から言ってくることもあるので、ストーンも私たちに話しかけてきてますので、そこに耳を傾けることっていうのも大事なことと言えます。私たちがその日、どんなことに出会っていって、何が必要となってくるか、ストーンの方が先に分かっているという部分もあるんですね。最後にもう一個だけ、ちょっとあっという間なんですけど、au さんですね。はじめまして、石を毎日チャージしないと眠ってしまうとのことですが、もしうっかり忘れてしまった場合、長めにパワーチャージすれば波動は再び活性化しますかということですね。So AU-san is asking, so nice to meet you for the first time. So you mentioned that if you don't charge the stone every day, it will go to sleep. So what if it goes to sleep? If I could charge it for a longer time period, would I be able to activate the stone again? It's kind of like if you eat a really, really big meal. So the stone gets congested with energy. So what happens is it's absorbing all this energy. It gets very congested. And so what we need to do is we need to take a vacuum cleaner energy to clean the stone out. And so you don't need to do it for a longer time. You just need to do it. It's like charging your phone. If your phone runs out of juice, you got to plug it in, and it takes a certain amount of time. We like to leave it for overnight. But say you forget to charge your stone, clean and charge your stone, you can do a quick reboot, in an hour.
But you'll definitely notice the difference. When the stone is congested and has a lot of energy in the stone, it definitely needs to be cleaned and charged. And so we recommend doing it overnight. Take your stone off before you go to bed, leave it on the cleaning and charging stone, and then in the morning it'll be ready to go again. Don't sleep with your stones on. It's too much energy. Your soul leaves the body and goes home to the other side for education and learning and recharging and meeting with your guides and people you love. The stone keeps you inside the body, so don't wear your stones to bed. 例えばですが、たくさん食事を食べたら自分の中がいっぱい詰まっちゃったような気持ちになりますよね。ストーンだって一緒なんですね。一日一生懸命働いたら自分の中がパンパンに詰まったような状態になってしまうので、掃除機で吸い出してあげたいですよね。そういうような状態になっているわけです。それで、毎日必ずできる限り浄化とチャージしてあげていただきたいんですよね。携帯の充電と同じように捉えていただいてもいいと思いますが、例えば携帯の、電池がですね、完全にもうなくなってしまった状態で1時間で急速充電するということだってできるとは思うんですが、ストーンを急速充電したとしても、一晩しっかり寝かせて、休ませてあげた時と比べて、身につけた時にやっぱり違いがあるというのを体感していただけると思うので、できるだけ私たちがお勧めしている一晩、しっかり体から外してあげて、クリーン&チャージキットの上で休ませて、朝しっかりと、チャージと浄化された状態のストーンを身につけるということを心がけていただきたいというふうに思います。そして夜寝るとき必ず外してください。ストーンはつけたまま眠るということは絶対しないでください。というのは、私たちの魂は眠っている間、故郷のあちらの世界に戻って必要な知識を得たり、ガイドや会いたい人たちと会って必要なことをしていますので、ストーンを身につけてまま寝てしまうと、魂が肉体の中に留まりやすくなってしまいます。ですので、この高いエネルギーのストーンを外して眠るときは、しっかりそのチャージ&キットのところに置いてください。アキさん、ミュートされていらっしゃいます。すいません、失礼しました。はい、ありがとうございます。今ね、S さんからコメントが、こんにちは、今回のコンサル楽しみにしてますっていうことですよ。S さん is saying, hello, I'm looking forward to this time consulting with you. Oh, I'm so looking forward to it. I really love meeting with people and helping them choose gem material to help them navigate their life with grace and ease. It's such a great blessing, and understanding your own frequency is like getting the keys to your own castle. It's like really understanding something very sacred and unique about yourself, and then using the gem material is just amazing. 本当に私の方も楽しみにさせていただいています。皆さんがご自身の人生をナビゲートして優雅にやすやすと生きていく道を選べるようにですね、神聖でそしてユニークなあなたのことを理解していってジェムストーンを選んでいくお手伝いをさせていただくというのを非常に楽しみにしております。ありがとうございます。そうなんです。今ですね、年に2回だけ、ケイトさんによるこのバイブレーションコンサルですね、あなたの魂とこの肉体が持つ特徴にぴったり合う、あなただけの一点を、ジュエリーの、一点をお選びする。ケイトさんが直接選んでくれる。その貴重なチャンスがあるんです。今ね、もう、東京は4月4日から木曜日から8日の月曜日まで。そして次に大阪の方で4月12日、金曜日から15日月曜日までですね。の4日間。そして最後はレインボーエンジェルズ WEB ショップの方で、行われる4月18からの、フェアでですね、ケイトさんのバイブレーションコンサルを受付しております。これね、自分自身を知って、そして自分自身に合うジュエリーを選んでもらって、それを身につけることで、自分自身が想像を超えた、その自分自身の可能性を開いていくっていうね、そういうチャンスになると思いますので、ぜひこの機会をお見逃しなくいただけたらなと思います。ケイトさんとね、お話しするだけでもすごくね、自分自身のバイブレーションがパーって上がりますので、おすすめです。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございました。そんな感じで、あっという間の1時間経ってしまいましたが、はい、皆さん今日はお集まりいただきましてありがとうございました。ありがとうございました。ケイトさん、そしてゆりこさん、ありがとうございました。ありがとうございました。Thank you so much. ぜひですね、ケイトさんに会いに
ズームバイブレーションコンサルご覧いただけたらと思います。今日は皆さんありがとうございました。ありがとうございます。素敵な午後をお過ごしください。ありがとうございました。ありがとうございます。so much, Aki-san. 本当にありがとうございます。 I can't wait for the event.